Ya. Bujur man banta kerina, bage pe sikataken bujur man Tuhan, i ja iberekenNa denga gegeh kesempaten man banta guna ikut kita i bas bengket kita ku bas doa paginta. Jadi, sope dengan sibenaken sipuji lebe Tuhan, ras kita lebe muji Tuhan, alu gendon pujinta ibabai anakta Esri, man bandu anak kami Esri, persilaken kami. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto man Tuhan, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, mbue bujur Bapa isehken kami man bandu, i ja Tuhan, i bas jam erpagi-pagi wari enda. Ucapken kami denga uga belinna keleng ate Tuhan si nemani kegeluhen kami. Enggo ka kami arak-arakndu temanindu Bapa. Maka kami pepedakndu i bas jam erpagi-pagi wari enda lit i bas mejuah-juah, la kekurangen sada kai pe Tuhan. I ja i bas erpagi-pagi wari enda pe, iatankenndu denga ka kami, guna ikut muat bagin i bas doa pagi kami. Sebab arah doa pagi, arah renungen, enda gegeh kami guna ngasam kami i bas ndalani wari enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, pasu-pasu kami kerina Tuhan, si hadir i bas Zoom enda, bage pe si ertugas Tuhan, i ja si mbabai ende-enden kami emkapken es, bage pe si doa syafaat kami emkapken diaken kami Mama Cio, terkhusus kami ertoto Tuhan, i bas ngelai kami, i bas kata Tuhan, si ngenahken katandu emkapken pertua kami, pertua Bapak Pastor Bramana. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, terlebih-lebih kemahenNdu pertua kami Bapak Pascal Brahmana, si ngenahken katandu, urapi ia Bapa, pasu-pasu persikapenna, gelah kata si kentisik ibegiken kami pe, enda banci jadi gegeh man kami, jadi tendang man kami, i bas kami ndalani wari enda. Bage pe kami kerina si hadir enda Tuhan, kuasai kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah banci pe kami ndengkehken katandu, dem alu keriahen ukur, dem alu kebadian. Endesken kami kerina peralatan si pakeken kami pe, walau pe kami arah Zoom enda, pasu-pasuNdu kerina Tuhan, gelah banci peralatan si pakeken kami pe enda la menghalangi kami. Endesken kami Tuhan, Ibadah pagi kami mulai pemana nari seh ku pendungina, ku bas tan Tuhan gelah kerina erdalan alu mehuli. Puji Kam Tuhan, enda tutus sembah kami. Arah Yesus Kristus kami reh man bandu. Amin. Ope denga kita bengket ku bas renungan pagita, masih puji ka lebe Tuhan rende kita i bas ipandu anakta Estri, man bandu anak kami, persilaken kami. Kartu Anda tidak bisa bertransaksi di mesin ATM ini. Genari endesken kami man bandu kam pertua kami, Pertua Paskal. Senina ras turang si kelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ope denga kita ngoge Kata Dibata, ertoto kita. Kataken kami bujur Tuhan, banci kami Tuhan Zoom. Tuhan, seh paksana gundari ate kami megiken kataNdu, pasu-pasuNdu dage perjumpan kami, gelah erbuah kataNdu si oge kami, si begi kami bas pagi-pagi wari enda, bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, ate kami ngoge kataNdu. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi persinget man banta i bas perjumpanta enda, si mbaru, Kitab Jakup 1 ayat 2 seh 7. Kitab Jakup, kuogeken jenda nari, Kitab Jakup 1 ayat 2 seh 7, bagenda Kata Dibata. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban kenai kam. Sebab ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengendu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto arus tek, ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras gelumbang i lawit si ibenturken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupang ukurna, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si bahanna, e maka la padah iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Senina turang, endam Kitab Jakup 1 ayat 2 seh 7 si menjadi ogenta i bas erpagi-pagi wari enda. Senina turang si kelengi Tuhan, kegeluhen enda siapai pe jelma pasti mengalami masa-masa sulit. Lit paksana masa-masa sulit, lit bas kegeluhenta, sulit erkiteken kesehatan si kurang mehuli, erkiteken lit penakit bas keluarga ntah pe bas kita, sulit erkiteken ekonomi, masalah perekonomian tengah-tengah keluarga, sulit erkiteken hubungen keluarga, sulit erkiteken hubungen bas masyarakat, melala erbagena kesuliten-kesuliten si terjadi bas kegeluhenta. Si menjadi masalah, si menjadi persinget man banta gundari, kai bedana anak Tuhan menghadapi masa-masa sulit asangken kalak si deban? Kai perbedanta sebagai anak-anak Tuhan menghadapi masa-masa sulit? E maka, si jadi persinget man banta, ibuat kami sada garis besarna, emkapken pentar muat keputusen i bas paksa-paksa sulit. Anak Tuhan harus pentar muat keputusen i bas paksa-paksa sulit. E maka arah ogenta ndai, Kitab Jakup ndai, lit piga-piga cataten si ban kami. Catatan pertama, emkapken bersyukur ras bertahan. Anak Tuhan harus bersyukur ras bertahan i bas masa-masa sulit. Itulisken ndai i bas ayat 1, ya, ayat 2 sentabi. Ayat 2 nina, "Ola ndabuh i bas percuban. Ola ndabuh i bas percuban alu ertahan i bas erbage-bage percuban." Enda membedaken anak Tuhan ras la anak Tuhan. Enda si percatatan pertama. Catatan kedua, senina turang, nina, megenggeng, megenggeng i bas percuban. Adi ertahan i bas percuban, kita jadi megenggeng. I bas persoalan-persoalan si lit, membedaken anak Tuhan i bas ras la anak Tuhan, kuat, teman, kuat, megenggeng menghadapi percuban-percuban. Enda catatan si peduaken. Catatan si peempatken, maka i bas percuban, banci kita jadi penggurun. I bas melalana persoalan-persoalan e, banci kita jadi teladan man kalak si deban. Jadi banci kita jadi penggurun. Uga maka banci kita jadi penggurun, nina tetaplah megenggeng. I bas ayat keempat, tetaplah kam megenggeng, seh kinigenggenggenndu serta. Persoalan-persoalan erbansa kita serta, maka kam dewasa i bas kai pe. Jadi, kepeken menjadi dewasa, maka nina ndai bas ayat 4, i bas kai-kai pe dingen la kam kekurangan. Ertina la kekurangan, kita enggo banci jadi penggurun man kalak si deban. Kita banci jadi teladan man kalak si deban. Ini dah kami jadi catatan si peteluken. Catatan si peempatken, tetaplah ertoto man Dibata nina. Em jadi senjata. Senjata anak Tuhan bas persoalan-persoalan emkapken ertoto. Maka nina i bas ayat kelima, ulihi kami, ogeken kami ayat kelima, uga kita harus, tapi adi lit i bas kam kurang kepentarna, ertotolah. Ertotolah man Dibata. Adi ertoto kita man Dibata, em jadi senjatata, maka kita ngasup menghadapi persoalan-persoalan si lit i bas kegeluhenta. E maka si peenemken jadi si persinget si menjadi garis bawah, si menjadi garis bawah man banta, maka i bas ayat 6 ras ayat 7. Senina ras turang, nina ayat 6 ras 7, tapi ertoto harus tek. Harus tek. Ula monce-once. Enda persinget man banta. Ula monce-once, harus kam tek. Sebab kai nina, adi kalak si monce-once, kinitekenna maka nina, adi kalak si monce-once, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si bahanna. E maka, la padah iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Enda persinget si luar biasa, senina turang. Adina monce-once kita i bas ertoto, la kita tek bas toto si banta pe, maka ola pada harapken kai pe bas Tuhan nari. Ola harapken kita daci lepas bas persoalan-persoalan nari. Ola harapken kita daci lepas ndatken serpang pulah. Ola harapken kita ndatken jalan keluar. Adina bas ertoto pe la kita tek. Makana ndai persinget pertama man kami, maka pentar muat keputusan i bas perkara-perkara sulit, tapi ingat, adi la ngasup tetap bas kiniteken ras pertoton, maka nina ayat 7 enda, la ia ngasup muat keputusan i bas kerina si bahanna. I bas persoalan-persoalan enda kita ndat keputusan-keputusan. Maka la padah iarapkenna kai pe idatna i bas Tuhan nari. Maka senina turang, persinget man banta i bas erpagi bagenda, harus pentar muat keputusan i bas paksa-paksa sulit. Pertama, ndai catatan man kami, maka banci kita pentar muat keputusan bas paksa-paksa sulit. Pertama, bersyukur ras bertahan. Enda si pertama. Si peduaken, megenggeng. Harus megenggeng bas kerina persoalan. Si peteluken, upah megenggeng ndai, kita banci jadi dewasa, kita menjadi teladan. Si peempatken i bas ayat kelima, senjatata emkapken ertoto mindo kepentaren man Tuhan. Si terakhir, kataken catatan kami ndai, ertoto harus tek. Adi la kita tek, menconce bas kena ertoto, ula pada harapken kai pe si idatken i bas Tuhan nari. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, i bas paksa-paksa kegeluhen kami, banci jadi melala persoalan-persoalan ihadapi kami. I bas erpagi-pagi enda ipersingeti kami, Tuhan, uga harus kami menghadapi persoalan-persoalan selaku anak-anak Tuhan. Maka kami harus megenggeng. Kegenggengen kami maba kedewasan man kami, maka ngasup kami ngalaken kai pe persoalan sebab dat kami serpang pulah i bas kepentaren si iberekenNdu. E maka, gelah ndatken kepentaren harus kami mindo arah pertoton man bandu. Tapi kalak si monce-once pertotonna, maka labo pernah ndatken kai pe i bas Kam nari. Bujur Tuhan, kerna kataNdu si begiken kami, pasu-pasuNdu maka banci jadi persinget man kami kerina si pulung i bas virtual juma enda. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Amin. Bujur ning kami man bandu kam pertua kami, si enggo mbabai firman Tuhan i bas jam erpagi-pagi wari enda. Ja enggo ka banci persingeti kita, makana kita harus megenggeng i bas kita ngadapi wari-warinta. Adi perbeben, tiap wari nge kari lit si man hadapenta, tapi adi kita megenggeng, je kita teridah bedana si kalak si erkiniteken man Tuhan, gelahna banci kita jadi contoh man kalak si deban. Jadi, i bas jam erpagi-pagi wari enda seh ka kita bas doa syafaat i bas ibadah paginta. Jadi, sope denga kita seh ku doa syafaat ibabai diakenta, mari sipuji ka lebe Tuhan pandu anakta Estri. si ngelinisa, gelah ukur ula serbut, minter pindo gegebana. Tuhan Yesus si ngelinisa, bas kerina dampar kuta, minter pindo gegebana, susah ntah senang gia. Seh me kita ku pertoton syafaat ibabai diakenta, man bandu kam diaken kami Mak Cio, ipersilaken kami. Ya, sentabi ntisik kal diaken man bandu, diaken kami Mamak Cio, tolong sitik babandu ku doa syafaat kerna wari si pepagi aku mulih ku Medan gelah perdalanen seh ku kuta banci erdalan alu mehuli ras mejuah-juah. E saja tambahenna diaken, bujur. Oke, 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 Pertua. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Bapa. I bas erpagi-pagi enda banci denga kami pulung, i bas Zoom enda, Bapa, si ilakoken kami kerna doa pagi kami. Tentu enda keriahen bas kami, Bapa, Kam enggo bereken kesempaten man kami kerina anak-anakNdu pulung i bas Zoom enda. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu kerna ndai enggo ibereken pertua kami kerna kataNdu. Tentuna enda jadi pelajaren man kami, Bapa, uga kami jadi pemenang i bas kegeluhen kami sebagai kalak Kristen. Ertoto kami man bandu, Bapa, gelah tetap kami megenggeng, megegeh kami i bas situasi masa sulit bagi si paksa genduari enda. Tentu erbage-bage kesuliten kami, Bapa, tapi tek kami, iserahken kami kegeluhen kami man bandu. Tetap kami iteguhndu, itatangndu kami, la kami ndabuh i bas percuban-percuban si berat. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami kerna panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia IMB, panitia kerja rani, bagi pe panitia Natal, panitia penyusunen sejarah GBKP Tambun. Kam si masu-masu kerina panitia kami enda, si atena muat si mehuli, Bapa, guna memajuken GBKP Tambun, bage pe tetap ia ernalem man bandu, Bapa. Bereken ia kesehaten si luar biasa, semangat luar biasa. BerekenNdu kejuah-juahen man ia, Bapa, bage pe nandangi keluarga, man anak-anak, bage pe man ndehara ntah pe perbulangen. Pasu-pasuNdu kerina panitia kami enda. BerekenNdu ia tetap ernalem ate. Mbiar ia man bandu, Bapa, gelah kerina rencana-rencana banci erdalan mehuli. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami kerna rencana retreat Permata Kami emkap si ilakoken i bas tanggal 13 seh 14 enda. Kam si masu-masu kerina Permata Kami, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, banci bertumbuh, berkembang pe imanna, Tuhan. Tetap ia ernalem man bandu. La ia celus i bas pergaulen si genduari, Bapa. Tek kami, Permata Kami, permata si luar biasa, si banci ia ngelakoken tugasna alu mehuli. Bage pe Tuhan, kerna i bas wari si pepagi, pertua kami, Pertua Rudi Ginting si atena mulih ku kuta, Tuhan, ku Medan, Kam si masu-masusa i bas perdalanen, Kam masu-masu kendaraan, gelah ia seh ku Medan, dem alu kejuah-juahen jumpa ras keluarga. Bage pe Tuhan, piga-piga anakNdu si kurang sehat, emkap Bapa Tian, Desla, si sangana irawat Tuhan. Tek kami, Kam si masu-masu obat perawaten nandangi anakndu enda. Gelah banci ia lampas madan, banci ia beraktivitas bagi si biasana. Bage pe turang senina kami si sangana isolasi mandiri Tuhan. Kam si masu-masusa obat ntah pe perawaten si igunakenna, gelah ia tetap megegeh, megenggeng ia i bas si bagenda rupana si nderpa ia Tuhan. Tetap ia semangat ndahiken dahinna, bage pe tetap ia ernalem man bandu. Mbiar ia man bandu Tuhan, ertoto kami gelah turang senina kami si sangana isolasi mandiri lampas madan. Bapa kami si ni Surga, endam toto ras sembah kami man bandu Bapa. Isehken kami arah anakndu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarndu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babaindu ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Bujur. Amin. Bujur diaken. Bujur man banta kerina ibadah pagita enggo dung. Janah enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Selamat pagi, selamat pagi, selamat beraktivitas. Tuhan si masu-masu kita kerina. Kerina. Salam sehat. Pedas sehat anak Tedesla ya, Nak. Amin, Nak. Amin. Semangat kam. Kam pe jaga kesehatan.